Kada ingin siswa nang mengenyam pendidikan di sekolah dasar terganggu dalam menerima pelajaran, maka membuat anggota DPRD Banjarmasin langsung turun ke lapangan untuk menindaklanjuti adanya laporan sekolah dasar nang rusak. Kedatangan anggota Komisi 4 DPRD Banjarmasin ke sekolah nang berada di kawasan Jalan Gerilya Banjarmasin Selatan ini diterima kepala sekolah beserta guru-guru di SD Negeri Kelayan Timur 7 Banjarmasin. Kada ingin siswa nang mengenyam pendidikan di sekolah dasar terganggu dalam menerima pelajaran, membuat anggota DPRD Banjarmasin Abdul Muiz langsung turun ke lapangan untuk menindaklanjuti adanya laporan sekolah dasar nang rusak. Kedatangan anggota Komisi 4 DPRD Banjarmasin ke sekolah nang berada di kawasan Jalan Gerilya, Banjarmasin Selatan ini diterima kepala sekolah beserta guru-guru di SD Negeri Kelayan Timur 7 Banjarmasin Tengah hari Senin 1 Agustus 2022. Jadi maksudnya deteksi ya? Jadi kalau nya anu tuh kami itu ada beberapa malah yang harus kita bantu kayak itu nah, yang pertama kan pagar kayak kami tinggi pagar. PLT Kepala SD Negeri Kelayan Timur 7 Banjarmasin Herlina S.Pd., wayah ditakuni Prima TV, mengaku sangat terharu lantaran laporannya ditindaklanjuti oleh wakil rakyat di DPRD Banjarmasin. Menurut Herlina, laporan yang disampaikan hanyalah berupa lisan namun sudah mendapatkan tanggapan yang luar biasa. Herlina pun menyatakan akan secepatnya melaporkan sesuai prosedur, yaitu menggunakan proposal agar kerusakan pagar halaman sekolah nang bila banyu pasang menjadi calap, serta WC atau toilet nang kurang memadai, serta permintaan dibangunkannya perpustakaan nantinya bisa dikabulkan oleh instansi terkait melalui perpanjangan tangan anggota DPRD Banjarmasin Abdul Muiz. Herlina pun mengucapkan terima kasihnya nang kada terhingga lantaran laporan lisannya langsung mendapatkan tanggapan wan akan ditindaklanjuti. Di SDN Kelayan Timur 7 ini banyak sekali yang kami harapkan mendapatkan bantuan, tapi di antaranya adalah bisa untuk memperbaiki pagar, membangun perpustakaan, perbaikan WC, mendirikan mushola. Kami mengharapkan bantuan ini, kami memohon kepada pemerintah kota agar sekolahan kami untuk lebih diperhatikan dalam pembangunan sarana dan prasarana sekolah supaya pendidikan, terutama pendidikan di Kota Banjarmasin, dapat terus ditingkatkan. Bu, kalau selama ini memang perpustakaannya belum ada kah, Bu? Belum ada. Ya, kalau hanya untuk pagar, Bu, kenapa, Bu, sini, Bu? Sementara ini karena pembangunan pagar ini sudah lama sekali, maka banyak mengalami kerusakan. Kami mengharapkan dengan adanya pembangunan pagar, maka keamanan di sekolah kami dapat lebih maksimal. Bu, untuk halamannya ini bisa banjir lah, Bu, kalau ini anu, Bu? Halaman sekolah ini bila banjir dan air pasang sungainya pasang, maka ada genangan airnya, Pak. Jadi perlu ada peninggian atau kayak apa, Bu? Kami harapkan ada peninggian untuk halaman sekolah. Sementara itu, salah seorang guru SD Negeri Kelayan Timur 7 Banjarmasin, Yus Alamin, sangat berharap bila laporan adanya beberapa fasilitas sekolah nang rusak ini untuk ditindaklanjuti, terutama pagar sekolah wan WC, supaya sekolah dasar ini aman wan nyaman bagi anak didik dalam menerima pelajaran wan pembelajaran di sekolah. Ini. Kami mengharapkan untuk segera mendapatkan bantuan berupa ruang perpustakaan, bangunan WC yang memadai untuk siswa dan para guru, serta pagar di lingkungan sekolah dan lapangan dipertinggi lagi agar kalau airnya pasang tidak menimbulkan genangan air. Kalau WC selama ini dipakai bersama-sama dengan guru dan murid kah, Pak? Kalau WC kita cuma ada dua unit, Pak. Iya. Jadi WC-nya dipakai untuk satu buah untuk guru, satu buah untuk siswa, jadi bergantian. Iya. Kondisinya pun sudah rusak berat. Iya. Ke depannya maksudnya harus ada pemisahan gitu lah, paling tidak. Ke depannya kami menginginkan dan mengharapkan agar pembangunan WC yang layak dan cukup untuk lingkungan sekolah. Anggota DPRD Banjarmasin Abdul Muiz menyatakan akan sesegeranya menyampaikan keluhan ini kepada instansi terkait karena SD merupakan cikal bakal anak untuk mendapatkan pembelajaran sebelum melanjutkan ke jenjang selanjutnya. Bila sekolah dasarnya kada memadai wan kada nyaman, maka akan membuat anak kada betah untuk bersekolah. Akhirnya bisa membuat anak putus sekolah. Politisi Partai Amanat Nasional ini pun meminta pemerintah kota untuk memperhatikan sekolah-sekolah nang dinilai kada memadai demi kemajuan dunia pendidikan nang ada di Kota Seribu Sungai ini. Ini kita mengajukan pengusulan kepada Pak Pemerintah, khususnya Wali Kota, untuk diperbaiki lah. Karena sekolahnya kan perlu dicat, banyak nih. Nah, terus perpustakaannya kadada. Terus kalau perlu musala harus ada, karena tanahnya masih banyak pula. Nah, terus ini lagi lapangan, ini banjir, banjir pasang. Kita anu lah, kita atur lah supaya di sini kan perhatian masyarakat tuh luar biasa tuh untuk sekolah di sini. Nah, ini kan jumlah muridnya 121 pula. Iya, iya. Nah, itu satu sampai kelas enam. Ya kan? Iya, Pak. Nah, maka kita tuh mengharapkan semua anak tuh ke sekolah. Nah, itu. Jadi lapangannya ada, apa, lokalnya ada, muridnya kan ngalih jua nih. Nah, supaya bagus, lo perhatian orang banyak gitu untuk masuk ke anak-anaknya di sini. Kapan Pak pian akan mengajukan ini, kayak menganukan laporan ini ke dinas pendidikan? Secepatnya, kalau sudah proposal ada, kita langsung, kada menunggu hari.